Vui tampi hi harnak kan ton tikah kanmah kan ton tik zong dan a kan tiah kan ruah caan um. Mi nih harnak an ton hrimhrim ahcun ee hmuh ṭhalo kan hmuh ciammam hna le si ko la hmete. An pum bal lo hma cu hei ti hrawng. Thawhlawm hei khi vialte income an pek bal lo cu sala te. An fale hna an ṭha tuk lehlam khi. An income hna ṭha tuk lehlam khi. Kan hei hmuhmi hna cu dantat hna ti nain dantat a si lo. Pathian i siter a duhmi um ve le a um ve keimah zong kha. Dantat siselaw a titu zong khi kan tling nai sai ve lo cu. Keimah zong hi ka sual tuk cu kaa theih tuk cu tu zong ah hin mu. Nan theih lomi te kaa theihmi tampi um ko. Dantat siselaw nun kaa tlak bak ve lo. Thluachuah pek ding zong kai tlak lo cu. A zei ko hmanh kaa tlak lo nan a dawtnak a vel a ngen tuk caah kei zong nan hmai ka dir khawhnak a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Le cu caah cun zumtu nih harnak kan ton tik ah hin mi nih an ton zong ah hin dantat hna ti bantukin va zoh niam va zoh nek kha kan nunnak um hlah seh. Kanmah nih kan ton tik zong ah hin tuten cu ei kan nih chung cu tu thla cu thawhlawm kan pe lo dan kan tek. Tu thla cu kan i pum lo tuk le kan fale an sual tuk ti bantuk in ruah lo in transform nangmah remh in duh ti tun ruat. Mah cu a biapi tuk tiah ka ruah. Dan tet siseh cu a kan tet ce cua ko hnga lo ma tu hi. Dong cat lo pe det ding kan tam tuk lai hi. A cheu chung le bang cu maw a lok chong bak a zerh chir a kan tet ko la. A zei maw cu na hei luat deuh la te ti fel deuh mi cu. Dan tet ti na ruah ka ruah si ahcun kan zumhnak a hmaan la lo hi. Zumhnak hmaan hi ka duh tuk eh. Kan Khrihfabu nih a rawngmi theology kalpi cu ka duh ve bak lo. A hmaanmi a dingmi zumhnak kalpi kha nan pastor nih kan duh ve hna. Le cu cun transform kan zumhnak kha a herhnak zawn cio tein transform remh ṭhan a duh ti kha tuchun ah hin kan thazaang si hram seh. Kan dihlak pi hin Pathian nih a kan test aa lo la lo. Abraham bantuk tein halmi kan um lai. Harnak chung zong test mi kan um lai. Thluachuah tampi test mi zong kan um le a kan test cio tik tu khan a biapi mi cu Bawipa aw ngeih si Bawipa aw ngeih si. Cu nun chung ummi hna nih cun Abraham nih Bawipa nih khan te ko lai timi kha a tling zungzal tling zungzal. Zumtu hna zong hi Bawipa nih a kan test zungzal ve. Kanmah pumpak hrimhrim kha a kan test. Kan chungkhar te zong a kan test. Kan Khrihfabu zong a kan test caan tampi um le zeitindah an test ti cu tunai ka chim bantukin aa lo cio aa lo. Cu aa lo lomi te an test tikah khan kei hi aw zi hme hoi bantuk a ka ti hnga lo tiah lungre thei duh hlah. Remh an duhmi te khai dang la. Na zumhnak Pathian na pehtlaihnak remh an duhmi te kha a um ko la. Fak deuh zong in remh an duhmi um kho men. A dang pahnih rem duh hna cu pathum zong um kho men, panga zong um kho men. Cu te tu cu i nunpi dingah sawm kan duhmi hna a si. Pathian nih hi tluk in a kan dawt i hi vialte thluachuah a kan pek. Thluachuah rel cawk lo a kan pek i kan nunnak ah dantet awk kan va si tuk ko na a kan tet lomi te hi tuchun zongah hin van ruah chih dingah ka duh fawn. Pathian cu a ṭhat tuk caah hin dantat ding in chim si cu tunai ka chim bantukin a zerh zerh in nun aa tlak ti loin thluachuah pek aa tlak ti lomi kan si ko nain a ṭhat tuk caah biakam kha zeiti hmanh ah a tlolh lo caah thluachuah rel cawk lo kan tlak lo a kan pekmi cung hin lawmhnak chim ko hna ti kha van chim ka duh. Le cucaah cun Pathian cu nangmah le keimah kha zeitik hmanh ah dantatnak phun zong siseh fahnak bantuk zong siseh ṭhatlo lei in a kan hruaitu si lo caah kannih nih cun a zumhtu zum ko ti kha sawm kan duh hna. Abraham khati a fial lio ah khan maw dan a tat tiin ruah a fawi ti cu. Ziah me tluk lungrethei na va chiah hnga ti a fawi ti nan lungrethei in umter a duh caah si hlei lo. A zumhnak harter a duh caah a si. Ka chim zungzal. Keimah hmanh nih ka fale khi keimah nak in ca kong a lungre theih ding ka siang hna lo. Kanmah nupa ka ti hnga ma kan chungkhar i an ṭhut dir lio nak an inn dang an va um tikah sifah harnak an tuar ding cu ka ruat kho lo ti vui tam tuk ka chim cang. Zeitin hme Pathian chinchin nih cun hi tluk i ṭha lomi kanmah hmanh nih kan fale kha thil ṭha pek kan hngalh hna cun Pathian nih cun hngalh la lo. Na duhmi ka duhmi a tlin rih lo tikah hin na tha chia nai sai hlah. Zeidah remh an duh, Zeidah rem a ka duh ti tu kha i check hna usih cu nun ah cun lunglawm tein kal usih ti kha sawm kan duh hna. Pathian cu zeitik hmanh ah a kan deuh bal lo tu, zeitik hmanh ah a biakam let lo tu si caah khan zum ko usih. Pathian thinlung dihlak zumh cu a hlawk tuk ah. A hlawk tuk. A caan cu Bible hi ka rel mu kan chim siang pa hna lo cu. A ṭha tuk. Ka khuaruahhar. Zeidang thil si cu alka chian ding si tak lo ah. Sinain Bible zei kan hmuh? Nannih zong men lo pek nan si caah men lo va chim u. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu fiannak Bawipa nih a kan pek caah evangelist vialte kha lak kan vahmi si ko. Pathian rian kan ṭuan ciomi zong hi lahkhah ruah a si. A si lo ka ti cun phundang nan va ruah sual lai caah khan lahkhah ruah theng khin si lo dawkaw. Si lo. Pathian nih fiannak te kan chung a rak chiah cio caah khin kan ṭuan ve mi tu a si. Le cucaah cun cutluk a ṭhami Pathian bia kha sipuai phun in tuah ding ah cun chimsian ding si lo cu. Kanmah chung lawng nih thei ko si ti ding si cu. Nain a lak in pek nan si nan nih zong nih men lo in vawlei cung khuazi kip ah a lak in pe hna u. Cu cu nai fian ve ahcun zei na tuah paoh ah hin a nunnak fapa hmanh lak an pe cangtu Bawipa ca cu nai siang tuk lai. Nai siang tuk. Na ngamh tuk fawn la, na zumh ngam ko lai ti kha chim ka duhmi a si. Pathian zumh awk a tlaknak a kan deuh bal lonak Bible tin van langhter ta ka duh. Deuteronomy ngan paruk.